Hey guys, welcome back to my channel. Hari ini aku akan wawancara kepada pedagang chicken di Banjarnegara. Jadi buat yang penasaran dengan videonya, jangan lupa guys di like, di subscribe, dan diaktifin loncengnya. Karena subscribe itu gratis guys, dan pastinya kalian bakal update info selanjutnya. Oke, usah kelamaan, so let's go and let's watching this video. Oke, selamat siang Mas, dengan saya Rizky dan Mas siapa? Mas Edo. Iya. Mas Edo aslinya dari kota mana Mas? Aslinya? Sini. Asli sini? Iya. Daerah Pagedongan. Pagedongan? Iya. Udah lama jalan di sini Mas? Ya kurang lebih ada 1 bulanan lah. 1 bulan? Oh ya, udah tahap belajar ya? Iya, tahap lumayan. Ini modal awalnya apa aja Mas? Jualan modal awalnya ya pertama gerobak jelas, gerobak. Terus ayam, tepung di juga bahan-bahannya yang buat bumbunya juga. Belum juga ini ada jenis ini jenisnya chicken geprek lah. Ya jenis sama ayam geprek beda rasanya. Ini kalau sehari jumlahnya berapa kilo Mas habisnya Mas? Habisnya temen tuh kadang-kadang 2 kilo, kadang 3 kilo. Ya? Iya. Tapi kalau rata-rata berapa kilo Mas? Rata-rata sih penjualan di 3 kiloan rata-rata. Udah lumayan ya. Jadi itu ada seputar cuplikan untuk pedagang chicken di Banjarnegara, habisnya sekitar 3 kiloan ya, karena masih tahap pemula ya. Ini berarti kalau omsetnya berapa nih Mas sehari Mas? Perharinya kurang lebih ada 200 kadang, ya kalau lagi ramai kemungkinan 300-an. Lebih dari itu ya. Lebih dari itu kadang-kadang. Ya, jadi itulah omsetnya guys ya. Ini sampean berangkat jam berapa sih Mas sama pulangnya? Kalau berangkat ya kalau saya sering jam 9. Jam 9. Kalau pulang ya kadang-kadang jam 8. Paling kalau udah cepat, kalau udah habis semua ya mungkin kadang jam 5, jam 6 gitu. Ini bisa gasik gitu ya pulang ya. Oke. Ini apa sih Mas perjuangannya dari nol sampai lancar gini Mas? Gimana perjuangannya? Perjuangannya ya lumayan agak berat dan persaingan juga banyak. Kadang-kadang harus sabar ngadepi pelanggan, juga sabar nunggu pelanggan juga kadang-kadang gitu kan. Dibuat santai lah. Jadi kita buat santai aja guys, karena aku slow nih ya. Ini pernah nggak sih Mas gagal dalam berdagang ini Mas? Dulu 1 kali pernah. Karena ya mungkin karena nggak cocok mungkin lah, mungkin ada yang kurang apa kadang kurang apa gitu biasanya gitu. Ini pernah gagal ya? Pernah gagal 1 kali itu. Itu ya itu perjuangannya, karena kita adalah manusia juga pernah gagal ya. Ini dalam berdagang utamakan lokasi apa modal Mas? Kalau saya sih pertama modal. Ya yang kedua lokasi juga harusnya yang tepat, yang strategis tuh. Kadang-kadang ya kalau ya ada juga yang nggak strategis tapi banyak yang itu. Ya, jadi kalau kalian mau jadi pedagang chicken di Banjarnegara, kalian utamakan modal dan juga niat ya. Oke. Ini apa sih Mas persiapan buat pemula yang pengen jadi pedagang chicken di Banjarnegara? Ya mungkin persiapannya pertama harus niat, sabar menghadapi pelanggan juga, jadi ngadepinnya nunggu pelanggan juga. Sabar ya. Ya gitu aja cukup lah. Ya pokoknya harus sabar pokoknya ya untuk pemula ya. Ini gimana sih Mas meraih semangat dalam hal usaha ini Mas? Kan kadang kita lagi malas gitu, gimana Mas? Dibuat menurut saya pribadi prinsipnya itu dibuat santai lah. Jangan terlalu tekan gitu, maksudnya jangan terlalu target harusnya sehari harus dapat sekian, enggak, jangan gitu, jangan. Itu dibuat santai. Kalau udah rezeki ya alhamdulillah, kalau banyak ya alhamdulillah gitu aja. Bersyukur ya. Bersyukur kan. Harus tetap bersyukur ya guys ya. Ini dulu berapa lama sih Mas latihannya ini dalam ini? Dulu ada ya kurang lebih ada
2 tahunan kurang lebih lah. 2 tahun. Nah, masa kan nih ganti-ganti kadang ini dulu di sana dulu ikut orang dulu Orang kabarnya. iya. Tuh, kita butuh proses. Nih apa sih Mas motivasi buat teman-teman yang pengen jadi pedagang chicken di Banjarnegara Mas dari sampean gitu? Motivasinya semoga aja yang lancar, terus banyak dapat rezeki, dapat pelanggan juga, banyak yang suka, itu aja cukup lah. Oke guys, itulah motivasi dari beliau sang pedagang chicken di Banjarnegara. Jika suka boleh di like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa guys, lihat juga video saya yang ada di sini ya, dan juga ada di bawah sini. Kalau mau subscribe gampang guys, tinggal pencet gambar wajah yang di bawah ini, oke? Well guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you next time. I'll be back. Mantap. Bye bye. Makasih Mas ya.